la respuesta Kol Beseder significa La parola kol beseder significa todo en orden. tutto in ordine. Kol es todo, Kol è todo, Beseder es en orden. beseder è in ordine. Es decir, no vas a tener nunca paz en tu matrimonio, Dice, non avrai mai pace nel tuo matrimonio ni habrá paz en la iglesia, e non ci sarà pace nella chiesa ni habrá paz en ninguna parte donde vayas, e non ci sarà pace in nessuna parte dove tu vai, a menos que pongas tu vida en orden. a meno che te metti la tua vita in ordine. La paz viene cuando tu vida está en el orden establecido por Dios. La pace viene quando la tua vita è in ordine stabilito da Dio. Por eso hay gente que se enfada con Dios Per questo che ci sono persone che si arrabbiano con Dio, y están toda la vida peleando con Dios. stanno tutta la vita lottando contro Dio. Y cuando no están bien en una iglesia, se van a otra E iglesia. quando non vanno bene in una chiesa, vanno in un'altra Y después a chiesa. otra iglesia. E poi un'altra chiesa ancora. Y están toda la vida saltando como las mariposas de flor en flor. Vanno tutta la vita saltando come una farfalla da un fiore a un fiore. Dios no me ayuda, Dios no me bendice, Dios no me sana, Dios... Oh, Dio non mi aiuta, Dio non mi benedice, Dio non mi guarisce. Pero no se dan cuenta de que el problema no está ni en Dios, ni en la iglesia, ni en los pastores. Però non si danno conto che il problema non è né la chiesa, né in Dio e né il pastore. El problema es que cuando usted no está en orden con Dios, Il problema è che quando tu non sei in ordine con Dio, se puede ir al fin del mundo y todo va a seguir exactamente potrai igual. andare fino in fondo al mondo e tutte le cose ti andranno sempre uguali. Siempre buscamos soluciones rápidas y externas. Sempre noi cerchiamo delle soluzioni rapide e esterne. Bueno, si no estoy bien en este trabajo, me voy a otro. Va bene, se non vado bene in questo lavoro, io me ne vado in un altro. Si no estoy bien en esta iglesia, me voy a otra Se iglesia. non sto bene in questa chiesa, me ne vado in un'altra chiesa. Si no estoy bien como hombre, me opero como mujer. Allora se non sto bene come uomo, non mi sento bene, allora mi faccio donna. Y si no estoy bien en mi país, me voy a otro país. E se non sto bene nel mio paese, me ne vado in un altro paese. Y pensamos que por cambiar lo externo, E pensiamo che se noi cambiamo lo l'esterno, interno va a cambiar. il nostro interno cambia. Pero eso es mentira. È una bugia. Si usted no está en orden con Dios, Se tu non sei in ordine con Dio, vaya a donde vaya, usted estará mal y no estará con la bendición de Dios. vai dove vai, starai male e non sarai nella benedizione di Dio. Usted puede estar dentro de una celda, de una cárcel, preso. Tu puoi essere dentro una gabbia, dentro un carcere, prigioniero, Y usted puede tener más paz que gente que vive en el e exterior. avere molta più pace delle persone che vivono fuori. Usted puede estar enfermo, muriéndose incluso en una cama, en un hospital. Tu potresti essere anche malato o morendo in una camera di un ospedale, in un letto d'ospedale. Usted puede tener la paz del Señor en su corazón. Però potresti avere la pace del Signore nel tuo Puede cuore. estar casado, soltero, separado, viudo, desesperado, me da igual. E puoi essere sposato, vedovo, qualsiasi cosa, è uguale. La paz no tiene nada que ver con lo que tenemos, La pace non ha niente a che vedere con quello che noi abbiamo, sino con el orden en nuestro corazón, en nuestra mente, en nuestra alma y en todo nuestro ser. se no con l'ordine nella nostra mente, nella nostra anima, in tutto il nostro essere. Si algún día alguien se anima a leer la Biblia desde el principio, Se qualcuno di voi qualche giorno si mette in testa di leggere la Bibbia dall'inizio, usted se va a dar cuenta que desde el principio Dios enseñó que Él es un Dios de orden. voi vi renderete conto che dall'inizio Dio è un Dio di ordine. Él va poniendo cada cosa en su sitio. Lui metterà ogni cosa nel posto giusto. Él va estableciendo normas y parámetros de conducta. Lui stabilisce norme e parametri di condotta. De tal manera que uno puede ver que en la creación hay un orden. E tu puoi vedere che nella creazione c'è un ordine. El sol siempre sale por el este, siempre. Il sole sempre sorge all'est. No es que en Latinoamérica el sol sale por el sur y se oculta por el Non è norte. che in Latino America il sole inizia dal sud e poi dopo va al nord. Dios estableció en el cosmos, en el universo, un orden. Dio ha stabilito nel cosmo e nell'universo un ordine. Y ese orden no lo altera nada ni nadie. E questo ordine nessuno può cambiarlo e nessuno può farlo. Después del invierno viene la primavera. Dopo l'inverno verrà sempre la primavera. Después del día viene la noche y así sucesivamente. Così come dopo il giorno viene la notte e successivamente. Son leyes eternas que Dios ha establecido para la humanidad. Sono leggi eterne che Dio ha stabilito per l'umanità. Pero no solamente Dios es un Dios en el cosmos y en el universo, Però Dio non è solo il Dio nell'universo e nel cosmo. sino que cuando el Señor se revela a la vida de Moisés Solo che quando il Signore si rivela nella vita di Mosè, y le dice, tienen que construirme un tabernáculo. dice tu mi devi costruire un tabernacolo. Era un templo temporal, portátil. Era un tempio portatile, temporale, Era el lugar momentaneo, donde Dios se comunicaba con el pueblo de Israel en el desierto. dove Dio si comunicava col popolo di Israele nel deserto. Dios le dice a Moisés en el monte Sinaí, Dio gli dice a Mosè nel monte Sinai: haz todo como el diseño que yo te enseñé en la montaña.
Fai tutto come il disegno che io ti ho detto lassù sulla montagna. Los colores, las medidas, los materiales. Il colore, la misura, i materiali. No se podía improvisar. Bueno, yo siento en la cortina en amarillo. Non si poteva fare un'improvvisazione. Diceva, no, io penso che il tendone vorrei farlo giallo. O yo siento que el sumo sacerdote tiene que vestirse de esta o de otra manera. Oh, io sento che il sommo sacerdote dovrebbe vestirsi in questa o in quest'altra maniera. No. No. Haz todo según el orden que yo te he dicho que se tienen que hacer las cosas. Fai tutte le cose secondo l'ordine che io ti ho detto che si devono fare. Los que ministrarían después en el tabernáculo y en el templo, Quelli che dovevano ministrare dentro il tabernacolo e nel tempio, es decir, los sacerdotes, cioè i sacerdoti, tenían que ministrar según el orden establecido. dovevano ministrare secondo l'ordine stabilito. Cuando entraron en la tierra de Canaán, los sacerdotes vivían en Jericó, Quando loro entrarono nella terra di Canaan, i sacerdoti vivevano in que Gerico. es una ciudad que está como a unos 35 kilómetros al sur de Jerusalén. È una città che sta a 35 chilometri al sud di Y Gerusalemme. había turnos de ministrar una semana. E c'era un turno per ministrare una settimana. Subían a Jerusalén y estaban una semana ministrando. Andavano a Gerusalemme, ministravano per una settimana, Luego volvían y subía otro grupo de poi sacerdotes. tornavano e salivano un altro gruppo di sacerdoti. Sí, había un cuadrante, había un horario, un calendario. C'era un calendario, c'era un orario, Era un orden fijo, inalterable. era un ordine fisso e inalterabile. Si te duele la cabeza o la espalda, da igual, te toca ministrar y punto. Ya Se está. ti fa male la testa o la spalla, non importa niente, devi farlo. La gente sabía cuándo le tocaba su turno y cuándo tenía que quedarse en Le casa. persone sapevano quando era il suo turno e quando dovevano rimanere a casa. Esto evitaba que la gente se moviera por impulsos emocionales Questo evitava che le persone si muovevano sull'impulso, sulle emozioni o por sentimientos, o per sentimenti. que es el gran problema de muchos cristianos hoy en Che è día. un grande problema di molti cristiani oggi. Que vienen a la iglesia cuando lo sienten Che vengo in chiesa quando mi sento, o cuando tienen el agua hasta el cuello y ya no dan más. o quando ormai c'è l'acqua fino alla testa e non puoi più. Pero cuando no lo sienten o están bien, ni se acuerdan de Dios, Ma ni de quando- la iglesia, ni de nada. Quando però non mi passa, non succede niente, non si ricordano di Dio, non succede niente. En la Biblia no era así, había que ministrar en el orden establecido por el Señor. Nella Bibbia non era così, doveva ministrare secondo l'ordine stabilito da Dio. Cuando leemos las páginas de la Biblia, sobre todo el Nuevo Testamento, Quando noi leggiamo le pagine della Bibbia sul Nuovo Testamento, encontramos que cuando Dios instituye la familia, vediamo che quando Dio istituisce la famiglia, Dios establece un orden Dio stabilisce un y le ordine da responsabilidades para el papá, para la mamá, para los hijos. e dà responsabilità al papà, alla mamma, ai figli. En la iglesia, perdón, en la familia hay un orden para cada uno. E nella famiglia c'è un ordine per ognuno. Cuando se rompe el orden en la familia, viene el caos. Quando si rompe l'ordine nella famiglia arriva il caos. Cuando el padre es un inútil y no aporta su función como padre, Quando un padre è inutile e non porta la sua funzione come padre, o cuando los hijos quieren mandar a los padres y los padres obedecen a los hijos, e quando i figli invece vogliono comandare sui genitori Las e i conseguenze- genitori obbediscano ai figli, las consecuencias son un desastre. la conseguenza è sempre un ¿Y disastro. cuántas familias conocemos hoy en día? E quante famiglie conosciamo mai oggi? Buena gente, Buone con persone, buenos trabajos, buena posición, buon etcétera. lavoro, buona posizione, Pero son un desastre, però sono un disastro. porque es una anarquía total y absoluta allá adentro. C'è un'anarchia totale e assoluta dentro. Sí, tienen buena ropa, tienen un buen trabajo, tienen buena casa, Hanno pero una ¿de qué buona sirve? cosa, buon lavoro, tutto. Al romper el orden familiar, Però rompe l'ordine familiare. se rompe la armonía, se rompe la paz, hay caos. Si rompe l'armonia, si rompe la casa, è un caos. Si vamos a las páginas del Nuevo Testamento sobre el tema de la iglesia, Se andiamo nel Nuovo Testamento riguardo alla Chiesa, la iglesia no es el ejército de Pancho Villa, la Chiesa non è l'esercito di Pancio Villa, donde cada uno hace lo que le va la gana. dove ognuno fa cosa che gli pare. No, hay un orden, ¿eh? C'è un ordine, eh? Hay un orden en la C'è un iglesia. ordine, eh? Y cuando se rompe el orden en las iglesias, E quando si rompe l'ordine nella Chiesa, se producen los líos que muchos de ustedes saben y conocen. produce la confusione che molti di voi sanno. Pablo le escribe una carta a los hermanos de la ciudad de Corinto Paolo gli scrive una lettera ai fratelli di Corinto y les enseña a tener una iglesia ordenada. e gli insegna a avere una Chiesa ordinata. Incluso a los que dicen que tienen dones de espíritu, el espíritu, Addirittura a coloro che dicono che hanno i doni dello Spirito, les dice, un momento, dice, un momento, los dones no son para presumir ni para pelearse el uno contra el i otro. doni non sono perché voi
combattete contro di voi, ognuno contro l'altro. Los dones hay que administrarlos sabiamente y ordenadamente E i doni vanno amministrati saggiamente e ordinatamente, para que sean de bendición y no sean de escándalo. perché siano di benedizione, non di scandalo. Primera de Corintios capítulo 12, Primo di Corinzi capitolo 12, del versículo 27 al 30, dal 27 al 30. escuchen estas palabras. Primo Corinzi 12, dal 27 al 30. Sí. Ora voi siete il corpo di Cristo e membra di esso, ciascuno per parte sua. E Dio ha posto nella Chiesa in primo luogo degli apostoli, in secondo luogo dei profeti, in terzo luogo dei dottori, poi i miracoli, poi doni di guarigione, assistenza, doni di governo, diversità di lingue. Fino a dove? Sono forse tutti apostoli? Sono forse tutti profeti? Sono forse tutti dottori? Fanno tutti dei miracoli? Tutti hanno forse dono di guarigione? Parlano tutti di altre lingue? Interpretano tutti? Fino a dove? ¿Qué es lo que estamos viendo en estos versículos? Cosa stiamo vedendo in questo versetto? Un orden para administrar sabiamente la iglesia. È un ordine per ministrare saggiamente la Chiesa. No todo el mundo ha sido llamado a ser un maestro de la Non palabra. tutti quanti sono chiamati a essere un insegnanti della parola. No todo el mundo sirve para ser un pastor. Non tutti quanti hanno la funzione di pastore. No hay nadie que tenga todas las capacidades y dones del mundo. Non c'è nessuno che ha tutte le capacità e i doni di tutto questo mondo. Él dice, mira, primeramente establecemos los apóstoles, Dice prima mettiamo gli apostoli, los profetas, poi los profeti, maestros, etcétera, etcétera. insegnanti, eccetera, eccetera. Él habla de un orden. Lui parla di un ordine. Porque el lugar del mundo donde más orden tiene que haber es en la iglesia. Perché il luogo del mondo dove ci deve essere più ordine è proprio dentro la Chiesa. Pero lamentablemente a veces en la iglesia es donde menos orden hay. Però lamentabilmente a volte nella Chiesa è dove c'è più disordine. Y por eso pasa lo que pasa. Per questo che succede quello che succede. Las consecuencias de no guardar el orden de Dios La conseguenza di non guardare l'ordine di Dio son terribles. sono terribili. Miren cómo está el mundo. Guardate come il mondo. Miren, por ejemplo, el famoso cambio climático. Guardate il cambiamento climatico. En todas partes están con el tema del cambio In, climático. in ogni parte parlano del clima che cambia. ¿Y a qué se debe realmente? ¿Cuál es el trasfondo, la realidad del cambio E qual è climático? come mai questo cambio climatico? El desorden que el hombre ha producido. È il disordine che l'uomo ha prodotto. El exceso de productos que no son necesarios tanto. È l'eccesso di produzione di cose che non c'è bisogno. Se ha roto el equilibrio de la tierra. Si è rotto l'equilibrio della terra. Y por eso hay frío donde antes había calor y calor donde antes hay Per questo frío. adesso c'è freddo dove prima c'era caldo, adesso c'è caldo dove c'era freddo. Porque se ha roto el orden establecido por el Perché Señor. qua si è rotto l'ordine che aveva stabilito Y Dio. en vez de cuidar la creación, Invece di prendersi cura della el hombre lo que creazione, está haciendo es destrozar la creación de quello Dios. che l'uomo fa è distruggere la creazione Es di como si Dio. yo me voy de vacaciones y te dejo vivir en mi casa. Come se io vado in vacanza e poi ti lascio vivere a casa mia Y te digo, oye, por favor, cuida mi casa, límpiala, ordénala, en fin, disfruta, pero cuídala. e io ti dico guarda, stai a casa mia, però mi raccomando, prenditi cura, puliscila. Y cuando vengo, E quando me torno encuentro toda la casa destruida. e mi trovo la casa tutta Has distrutta, arrancado los cables de la corriente para venderlo en una chatarra como hai como tolto i cavi cobre. della corrente per venderli in qualche negozio, Y has vendido los muebles. hai venduto i mobili, Y has hecho fuego dentro de la casa y has manchado todas las paredes. hai fatto fuoco dentro la casa, hai macchiato tutte le pareti. ¿Qué te parecería? Che se ti sembrerebbe? Es exactamente igual que lo que el hombre está haciendo hoy en día. È la stessa cosa che l'uomo fa oggi. Y esas son las consecuencias del famoso cambio climático. E questa è la conseguenza del cambio climatico. Dios ha dado una lista de lo que se puede y de lo que no se puede comer. Dio fece una lista di quello che si può mangiare e non Pero mangiare. el hombre dice, yo hago lo que me da la gana. E io faccio quello che mi pare. Y ahora tenemos a millones y a millones de personas, por ejemplo en China, Adesso abbiamo milioni e milioni di persone, per esempio in Cina, y otras tantas en el resto del mundo, e altri tanti nel mondo, infectadas infettati, porque enfermedades y virus que eran para los animales perché malattie e virus che erano per gli animali han saltado a la cadena humana. adesso sono saltati nella catena ¿De umana. dónde vino el SIDA? Dove viene la DS? Da dove viene la DS? Los primates toda la vida han tenido SIDA, Gli animali tutta la vita hanno avuto pero el hombre la DS. no padecía SIDA. L'uomo non aveva la DS. Pero a un listo se le ocurrió tener relaciones sexuales con un mono. Però un furbo dice facciamo una relazione sessuale con una scimmia. Practicó algo que en el libro de Levítico se llama zoofilia y está prohibido por Dios. Ha praticato qualcosa che nel libro del Levitico è proibito. Y automáticamente el SIDA del primate saltó al ser humano. Automaticamente la DS che stava negli animali adesso è nell'uomo. Después se extendió de otras formas, pero ese fue el origen del SIDA.
vida. Però ora adesso è esteso in un'altra forma, però questa è l'origine della DS. Si el hombre hubiera mantenido el orden de Dios, nunca hubiera venido esta enfermedad a la raza humana. Se l'uomo manteneva l'ordine di Dio, mai sarebbe arrivata questa malattia agli uomini. ¿A quién se le ocurre comer sopa de serpiente y de murciélagos? A chi gli piace mangiare una zuppa di serpenti ¿De dónde vino o di pipistrelli? ¿De dónde vino este famoso virus coronavirus? ¿De dónde viene Dove esto? viene il coronavirus? Da dove viene? Toda la vida ese virus ha existido en los animales, Tutta la vita c'è questo virus dentro gli animali, pero nunca en el hombre. ma mai nell'uomo. Pero la Biblia dice que no se puede comer murciélagos. Però la Bibbia dice non si può mangiare i pipistrelli. Usted come murciélagos, Tu mangi un pipistrello, se cree más sabio y más listo que Dios, si pensa di essere più saggio e più furbo di Dio, ahora te atienes a las e consecuencias. adesso la conseguenza. Y después encima le echan la culpa a Dios. E poi dopo le dice anche la colpa è Dio. Pero si tú vives como te da la gana, Però se tu vivi come vuoi tu, ¿cómo pretendes enfadarte con Dios? come puoi arrabbiarti con Dio? Si te gastas todo tu dinero en las máquinas del juego, Se tu butti via tutti i tuoi soldi nel gioco, nella macchina. eres un borracho, eres un mujeriego, Sei uno che ti ubriachi o sei uno che vai a donne. eres una persona irresponsable y encima le echas la culpa a Dios. E sei una persona irresponsabile e poi dopo dici anche è colpa di Dio. La soberbia del hombre ha llegado a tal extremo La superbia dell'uomo è arrivata a un estremo que tale hace lo que le da la gana che fa quello che vuole y Dios encima es el e culpable. poi dopo Dio è colpevole. Es È impresionante. impressionante. Si yo fuera Dios, Se io ero Dio, mamma mía. mamma mia, meno Es male che non lo verdad, è. Encima Dios es el culpable. E poi oltretutto il Dio è anche Que colpevole. Dios no me sana, Dios no me bendice, Dios no me ayuda. Dio non mi sa, non mi guarisce, Dio non mi aiuta, non mi Pero a ti quién te ha benedice. dicho, a ti quién te ha enseñado, en qué iglesia te han enseñado a ti, muchacho, In che chiesa ti hanno insegnato a te, ragazzo? que a ti Dios te tiene que ayudar. A ver, ¿dónde te dice eso en la Biblia? Che Dio ti deve per forza aiutare. Dove te l'hanno insegnato? ¿Dónde dice la Biblia que Dios tiene que estar a tu servicio? Dove è scritto nella Bibbia che Dio deve essere al servizio tuo? Yo no sé qué Biblia leen ustedes, Non so che Bibbia leggete pero voi, yo en la Biblia leo però io nella Bibbia leggo que soy yo el que tengo que servir a Él y no Él a mí. che sono io che devo servire Lui, non Lui a me. Soy yo el que tengo que obedecer al Señor E noi dobbiamo obbedire solo al y Signore. no el Señor obedecerme a mí. E non il Signore che deve obbedire a me. Esto no es como la cartita al Papá Noel. Questo non è come la lettera di Papà Natale. Dame un buen Babbo Natale. trabajo, dame un buen trabajo. Dammi un buon lavoro, dammi quello, una macchina. No, yo no digo yo máquina. No, non ho detto macchina, un buon lavoro. Ho aggiunto. Vamos, vamos. Una buena esposa, un buen marido. Vuoi una buona sposa, un buon marito. ¿Tú de qué vas? Soberbio, que eres un soberbio. Cosa vuoi tu? Sei un superbio. La misericordia de Dios te permite estar aquí en esta mañana sentado en esa La silla. misericordia di Dio ti permette che questa mattina sei qui seduto in questa sedia. Pero no es por tus méritos. Però non è per i meriti tuoi. Nosotros no nos merecemos nada. Noi non meritiamo niente. Pero hay iglesias que enseñan todo lo contrario. Però ci sono chiese che insegnano tutto il contrario. No, Dios te va a bendecir, Oh, Dios te va a Dio ti benedirà, prosperar. Dio ti farà prosperare. Tú nunca vas a estar enfermo. Ma non sarai mai malato. No les crean. Non ci Te credete. están tomando el pelo, eso es mentira, no es cierto eso. È solo una bugia, non è sicuro. Claro que Dios bendice. Certo che Dio ti benedice. A mi Dios me ha bendecido. Oh, Dio a me mi ha benedetto. A mi Dios me sacó los 4 demonios que tenía en mi cuerpo. Dio mi ha tolto 4 demoni che avevo dentro il mio A mi Dios corpo. me sanó, me liberó, me cambió la vida. Dio mi ha guarito, mi ha cambiato la vita. Pero no porque yo me lo merezca, Ma non perché io me lo meritavo. sino porque Dios es un Dios de amor y tiene misericordia de Perché Dio è un nosotros. Dio di amore e misericordia. Simplemente por eso. Amen, gloria a Dio. Pero Dios en su palabra Però Dio nella sua parola, nos enseña que uno de los grandes peligros de vivir en desorden che uno dei più grandi pericoli di vivere in es que disordine terminamos acostumbrándonos a vivir en desorden. è abituarci a vivere in A disordine. veces hemos ido a lugares A volte siamo andati in posti a visitar personas a visitare delle que persone. cuando hemos entrado en sus, ¿cómo no sé si llaman ahí? Chabolas o villamiserias, como llaman en Argentina. Quando siamo entrati in quei luoghi tipo Villa Miseria, luoghi di povertà, Cuando hemos entrado a casas de gente que está mal, era gente che non aveva niente, che stava male, que hay un olor allá adentro terrible. che c'era un odore terribile dentro, Uno dice, ¿cómo pueden vivir así esta e gente? uno dice come può vivere così una persona? Hay un síndrome que se llama el síndrome de Diógenes, C'è una sindrome che si chiama sindrome di Diogene, que son esa gente que va por la ciudad y van llevándose todo a la casa, todo, todo. che vanno todo. in questa città, che vanno nelle città e si portano via tutto da casa. Tienen todo viejo, toda la basura, todo lo tienen dentro de la casa. Dice, prendono tutte cose vecchie, la spazzatura, la mettono tutta in casa. Los vecinos llaman a la policía y dicen, mira, ya no aguantamos más, esto es E i imposible. vicini chiamano la polizia e dice guarda non ce la facciamo più con queste persone. Y a veces hemos visto cuando las cámaras de televisión entran en una casa de unas personas así. E a volte abbiamo visto quando arriva la televisione e entra dentro queste case. La gente tiene que taparse la nariz Le persone devono tapparsi il naso y sacan camiones y camiones de basura. e tolgono camion e camion di spazzatura. Y uno dice, ¿cómo ha podido vivir esta persona así? E tu dici ma come ha potuto vivere una persona così?
Lo que para ti es un escándalo, quello che per te è uno scandalo, para él es normal. per loro era normale. Se acostumbró a vivir en la basura. Si sono abituati a vivere nella Se spazzatura. acostumbró a vivir en el desorden. Si sono abituati a vivere in disordine. Y tú con el paso del tiempo E tu a poco con il tempo acostumbras a tus ojos, abitui i tuoi occhi, a tus oídos, a alle tu tue boca, orecchie, alle tue a orecchie, tu oreja, a todo tu ser. a tutto il tuo essere. Tú acostumbras a tu cuerpo a vivir en lo que tú le has enseñado. E tu abitui il tuo corpo a vivere come tu gli hai insegnato. Cuando uno ve a los drogadictos que son simplemente piel, no tienen ya nada Quando de tu a volte músculo ni vedi dei nada. drogati che sono solo pelle, non hanno più muscolo, non hanno più niente. O ves a personas durmiendo encima de su propio vómito. O persone che addirittura dormono sopra il suo proprio vomito. O gente que lleva meses o tal vez años sin lavarse, sin O ducharse. ci sono persone che a volte passano degli anni o dei mesi senza lavarsi. Dice, pero ¿cómo pueden vivir peor que animales? Dice, ma come possono vivere addirittura peggio degli animali? Porque se han acostumbrado a vivir así. Perché si sono abituati a vivere così. Y el desorden, como se apodere de tu personalidad, de tu existencia, Come il disordine prende potere sulla tua personalità e sulla tua esistenza, termina moldeando tu forma de ser. modella la tua maniera di essere. Y al final te acostumbras a vivir en el desorden permanente. E quindi poi ti abitui a vivere nel disordine permanente. Y no es nada fácil, escúcheme, E non è per niente facile, no es nada ascoltami. fácil Non è per niente facile romper ese hábito rompere queste abitudini y comenzar a disciplinar tu vida a otro estilo de vida. e cominciare a disciplinare la tua vita in un altro stile Es di vita. muy difícil, ¿eh? È molto difficile. Hay a veces casos así extraordinarios, milagros del Señor, Ah, sì, a volte ci sono casi straordinari così, dei miracoli de del una persona Signore. que me dice, yo fumaba 3 paquetillos, 3 cajas diarias. Dice, io fumavo 3 pacchetti di sigarette ogni giorno. Digo, hermano, ¿y cómo lo dejó? E tu dici, fratello, ma come l'hai tolto? Dice, hermano, así, instantáneamente, de Dice, la noche io, a la mañana. io l'ho tolto così, istantaneamente, Un dal día, giorno alla notte. un día encendí un cigarrillo y me dio asco y nunca más volví a fumar. Un giorno ho preso una sigaretta, ho sentito e l'ho buttata, basta, non ho fatto più. 1 de 1.000.000. 1 su 1.000.000. No es tan fácil, ¿eh? Non è facile, eh? Ni con la droga, ni con el cigarrillo, ni con el alcohol, ni con nada, ¿eh? E non è facile né con la droga, con le sigarette, né con niente. Porque el cuerpo se ha habituado a un estilo de vida que es Perché- muy difícil Che romperlo. il corpo si abita a uno stile di vita che è difficile romperlo. Y por eso la iglesia, que es el taller donde Dios repara el alma del hombre, E quindi la Chiesa, che è il luogo dove Dio ripara l'anima dell'uomo, Dios a veces nos confronta con nuestras realidades. e a volte Dio ci confronta con la nostra realtà. Y a veces hay mensajes que uno dice, pero ¿por qué me está hablando este hombre a mí? E a volte ci sono dei messaggi che uno dice, ma perché quest'uomo mi sta parlando proprio a ¿Quién me? le contó a este hombre mi vida? Perché chi ha raccontato a quest'uomo la mia vita? ¿Cómo sabe este tío que yo soy esa persona? Come sa sto tipo che io sono proprio questa persona? Ese fue el gran enfado que yo tuve el primer día que entré a la iglesia. Questa fu la mia rabbia al primo giorno quando io sono entrato in una chiesa. Veo a un hombre detrás de un púlpito que lo llaman pastor. Vedo un uomo dietro a un pulpito che lo chiamano Y pastore. empieza a hablar de que hay un joven E comincia a dire, c'è un giovane que se ha ido mal de la casa de su che è padre, andato via lontano dalla casa dei suoi genitori. que se fue con recursos económicos, Se n'è andato via con ricorso economico. pero vivió totalmente en desorden perdidamente. Però vive completamente in disordine. Y al final termina casi viviendo como un cerdo, como un E animal. dice, sta vivendo come un maiale, come un Y yo animale. mientras oía que el hombre predicar E eso, io mentre sentivo quest'uomo che mi stava predicando questo, yo le pegué un codazo a mi madre. io le ho dato una gomitata a mia madre. Le digo, ¿tú por qué le tienes que contar al tarado Dice, este mi vida? perché tu gli vai a raccontare a sto tipo la mia vita? No, yo no le dije nada, Manolo. E io disse, ma io non ho detto niente, ma no. ¿Tú te crees que yo soy idiota? Ma cos'è che pensi? Che io sono stupida? Pues yo soy ese. Yo soy ese, el de la historia. E dice, ma lui ha detto, io sono questo della Yo storia. le robé las joyas al viejo, Io avevo rubato le cose al mio yo vecchio, le quité el coche, le ho portato via la macchina, me fui por ahí como un loco me ne sono andato via come un pazzo. y ahora me haces creer que no soy yo el de la historia. E dice, adesso mi vuoi credere che non sono io quello lì della No, es storia? el hijo pródigo de Lucas capítulo 15. No, Venga ya, no, hombre. dice, è il figlio prodigo, il capitolo 15, vai fratello. Lucas, ¿quién? ¿Ese quién es Lucas? ¿Ese quién es Lucas? Luca chi? Chi Luca? ¿Qué apellido más raro? Lucas 15. Luca chi? Luca 15, che cognome strano. Lucas García, Lucas Rodríguez, Lucas Pérez, Lucas 15. ¿Quién es ese? Luca Garzia, Luca Pedro, cosa c'entra Luca 15? Tiene un enfado terrible. Decía, pero esto Aveva ¿qué una es? rabbia terribile. Locos y encima chismosos. Dice, pazzo e oltretutto, va bene. ¿Ya? Gente che gioca, sì. Entonces, hermanos, la iglesia es un lugar donde Dios te mete el dedo en la llaga.
Guarda fratello, la chiesa è il luogo dove Dio mette il dito nella tua piaga. No vayas nunca a una iglesia donde todos muy bien, amigo, muy bien, todo bien, no te preocupes, todo bien, Dios te va a bendicionar. No vaya nunca a una iglesia así. Dice non andare in una chiesa dove dice va bene, fratello, non ti preoccupare, va tutto bene. Vaya a Non una andare in iglesia, una chiesa così. vaya a una iglesia donde usted se sienta aludido con el mensaje de ese hombre. Vai in una chiesa dove quando tu senti un messaggio veramente scuote. No se rodee de gente que diga todo, sí, Juana, sí, papá, sí, lo que usted diga. No, le está Non malcriando. circondarti da persone che dice sì papà, sì va bene, tutto bene. Vaya a un lugar donde Dios le hable directamente a su corazón y se Vai in sienta un luogo aludido. dove Dio ti parla direttamente al tuo cuore. Y a veces puede ser que se salga enfadado de la E a iglesia. volte può essere che tu esci arrabbiato dalla chiesa. Pero eso es un buen síntoma. Ma questo è un buon sintomo. Porque significa que Dios, que lo sabe todo, Perché significa che Dio sa ogni cosa. está sacando a la luz la basura que hay dentro de Sta mi vida. togliendo la spazzatura che è da dentro la Y mia me vita. está confrontando con mi realidad. Mi Aleluya. sta confrontando con la realtà. Por eso cuando vengo, por ejemplo, a Italia, predico con una libertad espectacular. Quando io per esempio vengo in Italia predico una libertà spettacolare. Porque yo no conozco tu vida ni me interesa. Perché io non conosco la tua vita, neanche mi interessa. No sé si eres un buen marido, un mal marido, un desgraciado, un ladrón, un Se mujer. sei- No tengo ni se idea de sei lo un que tú buon eres. marito, un buon marito o non un marito, sei un disgraziato, un ladrone, non mi interessa. Nadie puede decir, ah, claro, es que como él sabe que este hombre o esta mujer. No, yo no sé nada de tu vida. Nessuno può dire, perché lui lo sa che questa donna, quest'uomo. Si No, usted- io non so niente della tua Si vita. usted hoy se siente aludido, no se enfade conmigo. Se voi oggi vi sentite un po' disturbati, non vi arrabbiate con me. Es el Señor el que te está hablando, tocando tu corazón È en il esta Signore mañana. che ti sta Aleluya. parlando al tuo cuore questa mattina. Así de claro, hermano. Così è chiaro, fratello. Ahora analiza tu vida. Ora analizza la tua vita. ¿Cuál es el resultado de tu vida? Si tú te murieras hoy, ¿qué recuerdo dejarías en la Che vida? risultato hai della tua vita? Se tu muori oggi, cosa succederebbe? Ese niño tan bonito, esa niña tan hermosa de pequeñita. Questo bambino così bello, questa bambina così bella da piccolina. ¿En qué se ha convertido esa criatura tan Cosa linda? si è convertita questa creatura così bella? ¿En qué te has convertido, amigo? In cosa ti sei convertito? El Señor quiere poner en orden todas las áreas de nuestra vida. Il Signore vuole mettere in ordine ogni area della nostra vita. Porque nuestro Dios es un Dios de orden. Perché il nostro Dio è un Dio di Y ordine. cuando usted haga su parte, E quando tu fai la tua parte, Dios hará la suya. allora Dio farà la sua. Pero no quieras que Dios haga todo y tú te quedas sentado como un vago. Però non pensare che Dio fa tutto e tu stai seduto lì aspettando. Ponga en orden su vida, Metti ordine nella tua vita. devuelva lo que ha robado, Ritorna indietro quello che tu hai rubato. deje de vender la droga, Smetti di vendere la droga. deje de llevar una doble moral, una doble vida, Smetti di avere una doppia vita, una doppia Perdone. morale. perdone, Perdona. reconcíliese con la gente, Riconciliati con le persone. deje lo que tenga que dejar Lascia quello che devi lasciare. y después el Señor dice, ahora sí. E dopo il Signore ti dà. Ok, adesso Permítame, sì. permítame que les cuente una historia de la Biblia. Permettete che vi racconto una storia della Bibbia. ¿Conocen ustedes a un señor llamado Zaqueo? Voi conoscete un uomo che si chiamava Zaccheo? Zaqueo vivía en una ciudad llamada Jericó, una de las ciudades más antiguas del mundo. Zaccheo viveva in una città che si chiamava Gerico, è una delle città più vecchie del mondo. La Biblia dice que era muy pequeñito La Bibbia dice che lui era molto piccolo y tenía muchas ganas de ver al Señor. e aveva tanto desiderio di vedere il Signore. Como era muy pequeño y no podía verlo, se subió a un árbol sicómoro E siccome era molto piccolo non poteva vederlo, salì su un albero che si chiamava il sicomoro. en Israel y en Jericó hay muchos árboles sicómoros. E in Israele c'è molti alberi che sono di sicomoro. La diferencia de un árbol sicómoro a un árbol normal y corriente es esta. Una differenza tra un sicomoro e un albero normale è questa. Para subirte a un árbol normal, Per salire su un albero normale, a veces te tienen que ayudar o poner una cuerda, una escalera. a qualcuno ti deve aiutare, a volte c'è bisogno anche di una scala. El árbol sicómoro no, E il sicomoro no, porque las ramas nacen desde abajo. perché i rami nascono da basso. Y es muy fácil subir desde abajo hasta la copa del árbol Quindi è sicómoro. molto facile salire partendo dal basso verso l'alto. Y allí estaba Zaqueo esperando que pasara el Señor. E lì c'era Zaccheo aspettando che passasse il Signore. Zaqueo era el jefe de todos los recaudadores de impuestos de la ciudad. E Zaccheo era il capo di quelli che raccoglievano tutte le imposte della città. ¿Y a quién le recogía los impuestos? E a chi raccoglieva gli imposti? A los italianos, Le tasse. a los romanos. Ai romani, agli italiani. Los judíos decían, tú eres un traidor, E i giudei dicevano tu sei un tú traditore, estás trabajando para el enemigo. tu stai lavorando per il nemico. Pero ¿qué hacían los publicanos? Ma cosa facevano i pubblicani? Recogían los impuestos para Roma, Prendevano le tasse per Roma pero de paso agarraban un poco para ellos. e poi dopo però prendevano un po' per se stessi. Abusaban de su poder, Abusavano del suo potere. abusaban de su poder, de su autoridad como publicanos. Abusavano della sua autorità e del potere come pubblicani. Como hoy en día muchos políticos, ¿no? Que Come tienen oggi, poder come oggi molti politici hanno y abusan potere, de su autoridad y se llevan abusano tres della para loro él y cuatro para autorità mí. e dicono 3 per lui, 2 per me.
Él era el jefe de todos los publicanos. Lui era il capo di tutti i Así pubblicani. que no solamente él personalmente robaba, sino que también cogía coima, comisión de otros recaudadores. Quindi non solo lui rubava per se stesso, ma raccoglieva anche dagli altri che prendevano le tasse. Eran odiados por los judíos. Era odiato dai giudei. Cuando Jesús pasa por debajo del árbol, Quando Gesù passava sotto all'albero, se le queda mirando y dice, Zaqueo, lo guarda e dice: Zaccheo, o yo quiero comer contigo en casa. oggi voglio mangiare a casa tua. Claro, empezaron las críticas. ¿Cómo es posible que Jesús vaya a casa de un publicano? E così cominciarono le critiche: ma com'è possibile che Gesù vada proprio a casa di questo Pero pubblicano? te digo que una vez Jesús enseñó Voglio dirti che una volta Gesù ha insegnato que él no vino che lui non è venuto, a ayudar a los sanos, sino a sanar a los enfermos. che non è venuto per quelli che stanno bene, ma quelli che sono malati. Y este tipo tiene mucho dinero, Questo tipo ha tanto denaro, tiene de todo, ha tutto, pero es un desgraciado, però è un disgraziato, es un enfermo. è malato. Lo único que tiene es dinero. L'unica cosa che ha è denaro. Y no hay nada peor en la vida que tener, tener y no ser. Non c'è niente di peggio nella vita che avere e non essere. Jesús entra en la casa de Zaqueo Gesù entra nella casa di Zaccheo y no hay ni una sola palabra de Jesús en la mesa. e non c'è neanche nessuna parola di Gesù nella tavola. Y en las mesas, cuando se comía y se come en Israel, se habla mucho. E quando siamo a tavola tra i giudei si parla molto. Porque es el momento de compartir, de comunión. È il momento di condividere, di comunione. Pero Jesús estaba totalmente en silencio. Però Gesù era totalmente in silenzio. Seguramente habrá llamado la atención. ¿Y por qué no dice nada el E Señor? sicuramente avrà chiamato l'attenzione: perché non dice niente il Pero Signore? hay un momento en la comida Però c'è un momento nel cibo en el que Zaqueo se pone en pie in cui Zaccheo si mette in piedi y dice, Señor, e dice: Signore, si en algo he defraudado a alguien, se io ho rubato a qualcuno, se lo devolveré cuadruplicado. io glielo darò indietro 4 volte di più. Y he tomado la determinación Ho preso una decisione de la mitad de mi patrimonio dárselo a la gente necesitada. che metà delle mie ricchezze le darò ai bisognosi. Fíjate el dinero que tenía que tener este tipo, Immaginati che il denaro che doveva avere questo que tipo, no solamente va a devolver lo que ha defraudado, sino por 4 non solo lui va a dare indietro quello che aveva rubato, sino encima, addirittura 4 volte di più, y encima se desprende del 50% de su patrimonio personal, quindi prende il 50% del suo patrimonio personale y con lo que le va a quedar vive e perfectamente. quello che gli rimane vive lo stesso perfettamente. Él era judío, Zaqueo era un judío. Lui era un giudeo, Zaccheo era un giudeo. La ley de la Biblia decía lo siguiente: La legge della Bibbia diceva questo: cuando alguien roba una oveja quando qualcuno ruba una pecora y quieres reconciliarte con la persona a la que has robado, e vuoi riconciliarti con la persona che tu gli hai rubato, no solamente tienes que devolver la oveja que has robado, non solo devi dargli la pecora che tu gli hai rubato, sino 4 veces más. se no devi dargli 4 volte di più. Y así se va a demostrar si verdaderamente vas en serio o todo es de boquilla. O così si dimostrerà se veramente è serio o è solo parole. Hoy en día hay gente que roba Oggigiorno ci sono persone che y dice, rubano. ay, mira, perdona que te robé. E ti dice: oh, scusami, sai, ti ho rubato. No me pidas perdón. No, non mi chiedere perdono. Dame lo que me robaste. Dammi quello che mi hai rubato. Déjate de tanta espiritualidad y dame lo que me robaste. Smetti con tanta spiritualità. Y porque Ridammi ciò che tu mi hai rubato. Y porque estamos en el Nuevo Testamento, ¿eh? E perché siamo nel Nuovo Testamento, Porque si estoy en el Antiguo, Perché se fossi nell'Antico me das 4 más mi dai 4 di più y encima te vas calentito, ¿eh? e dopo te ne vai anche bello scaldato, ¿Eh? Estamos en el Nuevo Testamento. Siamo nel Nuovo Testamento. Gracias a Dios. Grazie a Dio. Amen. Ok. Cuando Zaqueo dice esa palabra, Quando Zaccheo dice questa parola, ahora se levanta y habla el Señor. Ahora cuando ora in quel habla. momento lì allora si alza il Signore. Ahora que Zaqueo ha hecho su parte como hombre en la vida, Ora che Zaccheo ha fatto la sua parte come uomo nella vita, ahora viene una palabra tremenda del Señor ora Jesucristo. arriva una parola tremenda da parte del Signore Gesù Cristo. Hoy ha venido la salvación a esta casa. Oggi è venuta la salvezza a casa tua, Porque este hombre ha hecho su parte perché quest'uomo ha fatto la parte y sua. ahora yo hago la mía. Ora io farò la mia. Esa es la razón, queridos hermanos, Questa è la ragione, fratelli. por la que hay mucha gente que no cambia. Ci sono persone che non cambiano. Porque dicen, Dios, ¿dónde estás? Perché dicono: Dio, dove sei? Dios no me sana, no me ayuda. Dio non mi aiuta, Dio non mi guarisce. Dice que desde el cielo Dios se ríe Dice che dal cielo Dio ride y te dice, es que las normas no las pones tú, las pongo yo. e che le norme le pongo io, non tu. Dijo Juan el Bautista a los que se querían bautizar, así emocionalmente, ¿no? Disse Giovanni Battista a quelli che si volevano battezzare così, d'emozione. Ah, os entró la emoción y ahora os queréis todos bautizar. Qué Dice, interesante. sono entrate le emozioni, adesso tutti vi volete No battezzare. voy a bautizar ni a uno de Dice: ustedes. io non battezzerò nessuno di voi. Váyanse y si han robado, devuelvan todo lo que han robado. Vai e se hai rubato, prima dai tutto quello che hai rubato.
rubato indietro. Aprendan a ser generosos. E impari a essere generoso. Hagan frutos dignos de arrepentimiento. Fate frutti degni di ripentimento. Y cuando yo vea que habéis cambiado, E quando io vedo che voi veramente cambiate, que habéis dejado toda la basura del mundo, che avete lasciato la spazzatura del mondo, entonces venid y yo os bautizo. e venite, allora io vi battezzerò. El gran problema de muchas congregaciones hoy en día Il grande problema oggi di molte congregazioni es que le ofrecen todo a la gente a cambio de nada. che gli offrono alla gente tutto senza cambio di niente. Quiere un buen trabajo, oramos y Dios le va a dar un buen trabajo. Vuoi un buon lavoro? Preghiamo che Dio ti darà un buon lavoro. Pero, ¿quién no quiere un buen trabajo? Chi non vuole un buon lavoro? ¿Quién no quiere un buen coche? Chi non vuole una buona ¿Quién macchina? no quiere buena ropa? Chi non vuole buon vestiti? ¿Quién no quiere un marido alto, guapo y rico? Chi non vuole un bel marito bello, guapo, tutto? Todo el mundo quiere eso. Tutti vogliono questo. Por eso hay iglesias que están creciendo y crecen y que gente y gente y gente, claro. Ci sono per questo che gente che cresce, certo. No, pero dile un momento. Però ti aspetta. Un momento, ¿tú cuántas mujeres tienes? Dice, ¿Papá? però te quante donne hai? ¿Tú cuántas mujeres tienes, papá? Quante donne hai, papà? Bueno, tengo una en España, Dice, beh, io ce n'ho una in Spagna, otra en Italia. una in Italia, Ay, perdón, tengo también otra en Alemania. ce n'ho anche un'altra in Germania. ¿Y tú quieres que yo ore por ti para que Dios te bendiga? E vuoi che io ti benedica? Te has confundido de lugar, papá. Papà, hai sbagliato posto. Es el evangelio de todo a cambio de nada. È il Vangelo che tu prendi tutto a cambio di niente. Es el evangelio que se predica en muchos lugares hoy en día. È un Vangelo che si predica in molti posti oggi. Aquí no. Qui no. Esto es una casa de orden. Questa è una casa di ordine. Y aquí te pones en orden primero con tu esposa, con tu marido, con tus hijos, con tu patrón o con quien sea. E qui prima ti metti in ordine con la casa, con tuo marito, Y con tua después sposa, la con chi bendición te va a venir sola la sia. E bendición. poi la benedizione Sola te va a venir la verrà bendición. da sola. Porque la Biblia dice en el Salmo 23 Perché la Bibbia dice nel Salmo 23 que el bien y la misericordia me seguirán todos los días de mi che il vida. bene e la misericordia mi seguiranno tutti i giorni della mia vita. Te vas a dar cuenta que no tienes que estar buscando la bendición de Dios. Ti rendi conto che tu non hai bisogno di cercare la benedizione La di Dio. bendición te va a encontrar a ti, La amigo. benedizione ti incontra a Donde te. vayas, el Señor te va a proveer todo lo que Dove tú tu vai, il necesitas. Signore provvederà ciò che hai Porque el bisogno. Señor es fiel y no le debe nada a nadie. Perché il Signore è fedele e non deve niente a nessuno. Por eso este tema es tan importante y tan necesario hoy Per en día. questo tema è importante e necessario oggi. Porque hay como temor a hablar claro a la gente. Perché c'è timore, dobbiamo parlare chiaro alle persone. Porque a lo mejor se puede ofender y no viene más a la iglesia. No, perché se si offende non viene più in chiesa. Pues que no venga, Che non vengano. que no venga. Che non vengano. Una vez me dijo un señor ya grande en mi iglesia, Una volta gli ha detto un signore molto grande lì in chiesa sua. ten cuidado con hablar así, Mi ha detto, oh, attenzione, non parla così. porque nosotros somos 5 Perché noi siamo in 5 y damos dinero a la iglesia. e diamo tanti soldi alla Y chiesa. si me sigo sintiendo ofendido, me voy a marchar. E se io mi sento offeso, noi ce ne andiamo. Y si yo me voy con mi familia, son 5 diezmos, ofrendas que no van a entrar a la Dice, iglesia. se noi 5 ce ne andiamo, sono 5 decimi, 5 offerte che noi non andiamo più alla chiesa. El tipo era así de grande, ¿eh? E il tipo era così grande. Era un oso. Era un orso. Pero David mataba osos, ¿eh? Però Davide ammazzava gli orsi, eh. Digo, mire, siéntate ahí. Io ho detto, guarda, sediti qui. A partir de ahora, Iniziando da adesso, cuando pasemos la cesta de la ofrenda, quando passiamo con l'offerta, tienes totalmente prohibido tú y toda tu familia dar un centavo a la iglesia. dice, è proibito che tu e la tua famiglia date dei soldi alla chiesa. Cogí a los diáconos de la iglesia y le dije, hermano, cuando pasen la ofrenda y pasen por delante de ellos Dice, chiamò i diaconi della chiesa e disse, quando voi passate davanti a loro y vayan a hacer así para meter e algo, vogliamo mettere qualcosa, usted dice, no, guarde, usted no va a dar nada aquí. no, Fuera. dite, no, non Usted- darci usted nulla. nada Tu tampoco. non hai bisogno di darci niente. Yo no me prostituí ni cuando estaba en el mundo Io non mi sono prostituito neanche quando ero nel mondo. y yo tampoco ahora me voy a prostituir en Cristo. E adesso figurati se mi prostituisco No in necesito Cristo. su dinero para nada. Non ho bisogno dei tuoi soldi per niente. Y entonces me amenazó y me dijo, Allora mi ha minacciato e mi ha detto, en 3 meses cierras la iglesia. fra 3 mesi tu chiudi la chiesa. 7 años estuvimos pastoreando esa congregación. 7 anni abbiamo fatto questo, siamo andati avanti pastoreando. La iglesia es el lugar donde Dios ordena nuestras vidas. La chiesa è il luogo dove Dio ordina la nostra ¿Y vita. sabes cuál es el problema? Que después nuestra vida de desorden Sai cos'è il problema? Che dopo la nostra vita di disordine la vemos reflejada en la vida de nuestros hijos. la vediamo riflessa nella vita dei nostri figli. Y uno dice, ¿cómo es posible? E uno dice, com'è possibile? Es como si saltara del abuelo al papá, del papá a los nietos. Dice, com'è El possibile? desorden. Come se fosse che salta dal papà poi al figlio, dal figlio al nipote, questo disordine. Es como una especie de maldición que se va heredando, ¿no? È come una maledizione che continua a essere, che tu le erediti. En Israel hay un refrán que dice, "Midah keneget midah", es decir, lo que siembras cosechas. E in Israele c'è questo detto che quello che tu semini raccogli. Tal la madre
Está la hija, dice el Dice, profeta così Ezequiel. come la madre, uguale la figlia. Entonces dice no il te, profeta. no te quejes de que ves en tus hijos el reflejo de lo que tú fuiste durante toda tu Quindi vida. non ti arrabbiare se tu vedi nei tuoi figli il riflesso di quello che tu hai fatto nella tua vita. Por eso es muy importante enseñarle a nuestros hijos una vida ordenada. Per questo che è molto importante che noi insegniamo ai nostri figli una vita ordinata. Porque después no tienes ninguna autoridad moral para exigirle a tus hijos lo que tú nunca has Perché vivido. poi tu non hai più autorità morale di esigere ai tuoi figli quello che tu non hai mai fatto. El orden no se aprende de la noche a la mañana. E l'ordine non lo impari dalla mattina alla sera. A mí me gustaba mucho pecar, A me mi piaceva tanto Y además peccare. pecaba bien, ¿eh? E anche peccavo bene. Pecaba bien, Peccavo bene. No te voy a decir cómo pecaba, pero pecaba bien, Non ti dirò come peccavo, ma peccavo bene. Yo soy cristiano, pero no soy de piedra. Come? Sono Nada. cristiano, ma non sono di pietra. ¿Eh? ¿Qué te diga? Pero cuando vine a la iglesia, Ma quando sono arrivato in chiesa, comenzaron a observar en mi vida un desorden total. hanno visto nella mia vita un disordine totale. El rebelde, el desobediente, el soberbio. Ero ribelle, superbio, disubbidiente. Creo que lo conté ya una vez aquí cuando me fui a estudiar la escuela bíblica. Non so se vi ho raccontato mai qua, quando io sono andato a studiare alla scuola biblica. Yo quería servir al Señor. Io volevo servire il Signore. Ya, tú quieres servir al Señor. ¿A qué Señor quieres servir tú? Dissero, sì, vuoi servire il Signore. Che Signore vuoi servire tu? Ok, el director, un señor muy mayor, nos sentaba todas las semanas E quindi il direttore, una persona molto grande, ci faceva sedere tutta la y nos settimana. decía, ustedes no solamente vienen aquí a engordar la cabeza, sino a que el Señor cambie vuestra vida. Dice, voi non siete qui solo per ingrandire la vostra testa, ma perché Dio cambia la vostra vita. Cada semana nos asignaba una tarea dentro de la escuela bíblica. Ogni settimana ognuno di noi aveva un compito dentro la scuola biblica. A uno les decían, ustedes van a limpiar los baños, O qualcuno diceva, tu pulirai sempre i ustedes bagni. van a preparar la comida y recoger la mesa. Tu fai il cibo e poi dopo sistemi la Ustedes se van a tavola. encargar de los jardines, en fin, muchas cosas. Voi sistemerete il giardino. Esa primera semana Questa prima settimana me dijeron, tú te vas a encargar de limpiar los baños. tu da ora in poi, la prima settimana pulirai i bagni. En mi vida yo había limpiado un baño. Mai nella mia vita io avevo pulito i Jamás en mi bagni. vida yo había pensado en limpiar un baño. Mai nella mia vita io pensavo neanche pulire i Pero bagni. total, es una semana, pasa rápido. Ho detto, vabbè, una settimana passa in fretta. Ya, eso es lo que yo pensaba. Quello è quello che pensavo io. Cuando estaba limpiando el baño, Quando pulivo il bagno, el director pasó il direttore passava. y me dice, no, hay que meter más la mano, hermano, hay que frotar abajo donde, donde cae dice, la... devi mettere la mano dentro, hai che pulire dentro, devi pulire dentro. Yo pensé que lo estaba usando el diablo a este hombre. Io dicevo, questo lo sta usando il diavolo, a Para quest'uomo. pincharme, para sacarme la carne, ¿no? Dice il diavolo che mi sta pungendo per farmi male alla carne. Entonces, la semana siguiente, E quindi la settimana dopo, yo estaba ya de baño hasta aquí, ¿eh? io avevo dei bagni fino a qui. Ahora, allí no entraba nadie. Yo decía, a mear fuera, ¿eh? Fuera. E lì non entrava nessuno, come Non veniva entrava qualcuno, nadie, dicevo, eh. fuori, Encima lo limpio y me vienes tú a ensuciar a la calle, fuera. Dice, io l'ho pulito, tu me lo vieni a sporcare, vai fuori per la strada. O te lo haces encima, me da igual. Dice, beh, te la fai addosso, a me non mi A la interessa. semana nos sientan otra vez y nos dicen, La settimana dopo ci sediamo e lui ci dice, bueno chicos, las tareas de esta semana son las siguientes. bene ragazzi, i compiti di questa settimana sono così. ¿Usted dónde ha estado esta semana? Dice, tu dove sei stato questa Dice, no, yo settimana? haciendo la comida en la cocina. Io sono stato a fare il cibo in cucina. Ok, entonces esta semana le toca a los jardines. Va bene, tu questa settimana farai il A usted el giardino. de los jardines a la cocina. Voi tu al giardino farai la Y me cucina. dice, ¿usted dónde ha estado? Tu dove sei stato? Le Como si no dicevo. lo supiera el tipo. Come se il tipo non sapesse dove ero. Encima pinchando. Digo yo, Oltretutto mi pungeva. limpiando los baños estaba. Io sono stato pulendo i bagni. Con una cara de amargado. Con una faccia proprio di Y me amareggiato. dice, bueno, pues entonces esta semana siga usted con los Va baños. bene, ok, questa settimana continuerai con i bagni. Mamma mía. Mamma mia. Yo decía, madre mía, este tipo me va a complicar la vida este Dice, tipo. questo qui mi sta complicando la vita. Pasó un día mientras yo limpiaba los baños. Così una passa un cara, giorno mentre io stavo pulendo i bagni y me dice, e mi dice, no lo veo gozándose, ¿eh? no, non ti vedo che sei gioioso, Ya, pero encima hay que gozarse encima Dice, del perché baño. mi devo essere gioioso mentre pulisco i bagni. Digo, no, esto es un abuso, basta, yo no Dice, aguanto lui más, sta no, abusando, basta. Hermano, mire, yo quiero hablar con usted. Vieni fratello, io voglio parlare con te. Dice, sí, hermano, venga. Venga, vieni. Tipo con 80 años, 50 años de ministerio, imagínate. Per questo tipo qui che ormai da tanti anni nel ministero, figurati. ¿Qué le va a enseñar el salvaje este? Cosa gli insegna a questo selvaggio? Y le digo, mire, hermano, aquí hay una injusticia, ¿eh? E lui gli ha detto, guarda, qui c'è un'ingiustizia, Y Dios es un Dios justo, ¿eh? E ha detto, Dio è un Dio giusto, Yo llevo 2 semanas ya limpiando baños, estoy hasta el gorro de los baños ya, ¿eh? Dice, io ce l'ho pieno qui, e tu già 2 settimane che pulisco i Así bagni. que vamos a cambiar un poquito, ¿no? No, perché non cambiamo un po', no? No, ya, el idiota no, ¿eh?
Tutto sì, Y però me dice, idiota no, no. ¿sabe lo que pasa, Manuel? Dice, sai che Que, passa que Manuele? no lo veo con una buena actitud. Non ti vedo con una buona attitudine. Lo veo como enfadado, enojado en el Ti vedo baño. come arrabbiato, così Y pulendo hasta que, nei yo no, bagni. hasta que yo no vea un cambio de actitud en su vida, Dice, finché io non ti vedo un cambio nell'attitudine della tua vita, usted va a estar ahí un tiempo. tu rimarrai lì a pulire Mira, il yo bagno. salí de esa oficina, hermano, Io sono uscito fuori da questo posto como el endemoniado gadareno, ¿eh? come, De come verdad, ¿eh? l'indemoniato Gadareno. Si me dan una cadena la rompo, ¿eh? Se io avevo una catena Era la spaccavo. una bronca terrible. Sí, y encima me cuesta, me cuesta guita para Dice, io estar devo vivir stare qui, acá. oltretutto mi devo anche pagare per stare alla Sí, scuola le estoy biblica. pagando y encima me humilla. ¿Pero cómo es esto, Dice, sto señor? qui, pago e mi umilia oltretutto. Te pasan 20.000 pensamientos por la Mi cabeza. venivano 20.000 pensieri nella testa. Llegaba a casa y mi padre me decía, ¿qué tal la escuela? Digo, bien. Dice, arrivavo a casa mia e mio padre No, ma no, diceva a mio no, padre no, come no va quiero la hablar, scuola? no quiero hablar. Dicevo, bene, ma non voglio parlare, non voglio parlare. Pasó el tiempo, È passato un po' di no tempo. sé cuánto tiempo pasó. Non so quanto tempo passò. Y un día estaba en el baño, porque en los baños hay una acústica espectacular. E io un giorno ero in bagno, ma in bagno È c'è, verdad, eh? c'è un'acustica La spettacolare. acústica del baño para cantar y tocar la guitarra es una pasada. ¿no? Lo habéis La probado, musica ¿no? del bagno per cantare e suonare la chitarra è proprio giusto, eh? Tú te metes en el baño a cantar y a tocar la guitarra y parece Pavarotti. Se tu vai in bagno e ti metti a suonare la chitarra e a cantare sembri Pavarotti. Después sale y no vales 2 pesetas, no vale nada, ¿no? Dice, Pero poi esci fuori di lì però non vali niente. algunos hermanos digo, hermano, cante desde el baño que se le oye Alcuni mejor. fratelli ¿no? bisogna dire, fratello, vai a cantare in bagno. Entonces yo estaba cantando una canción esa mañana, oh, aleluya, ahí limpiándolo. Ahora E io stavo cantando quella mattina, pulendo i bagni, alleluia. estaban como la Nueva Jerusalén y brillaban por todos lados. Estaba Era ahí come la todo. nuova Gerusalemme, brillavano dappertutto. Y entonces pasa el hermano y dice, se está gozando, Manuel, se está E questo gozando. fratello dice, sì, Manuele sta gioiendo. Y yo digo, esta es la mía. Digo, sí, hermano, muchísimo, estoy aquí, gloria a Dios, aleluya. E ha detto, sì fratello, sono qui, gloria a Dio, Y alleluia. entonces me dice, venga a la oficina, vamos a hablar. Digo, Adesso "Oh, gloria a Dios, ya lo vieni, conseguí. vieni in ufficio, andiamo a parlare, vieni. Ya le comí la cabeza al viejo, ya verá. Dice, adesso ha mangiato la testa al vecchio. Y me dice, tengo una noticia para usted, hermano. Dice, ho una notizia per te, Y fratello. yo digo, dígala, Sì, hermano, dica, dígala, dale. dígame. Dice, Suelte la palabra, no tenga miedo, dígala, dígala. dimmi le parole, non abbia paura. Y me dice, ¿cuántos años le queda a usted por estudiar acá? Dice, quanto tempo ti rimane qui per studiare? Digo, hermano, si nada, es el primer curso, me faltan 2 o 3 más. Dice, sono appena arrivato al corso, mi mancano ancora 2 o 3 Y anni. me dice, bueno, pues hasta que se gradúe usted dentro de 3 años, Dice, bene, fino a che tu non sarai graduato in questi 3 anni, usted se va a encargar de limpiar los baños. tu sarai incaricato a pulire sempre i bagni. Se me fue el gozo. La Se gioia se n'è andata. No perdí la salvación de milagro. Se non ho Mamma perso la mia. salvezza è stato un 3 miracolo. años limpiando baños me 3 pegué anni yo. a pulire i bagni. Sí, que me pueden preguntar lo que quieran de un baño, lo que quieran, ¿eh? Così mi puoi domandare qualsiasi cosa di un bagno, ti so dire tutto. Cuando entro a un baño, hermano, observo inmediatamente si está limpio, si no está limpio. Quando entro in un bagno io vedo subito se è pulito o non è pulito. Hasta los virus, las bacterias las veo con los ojos, hermano. Vedo Todo, perfino i virus e le batteri. Y Dios comenzó a tratarme E Dio ha cominciato a trattare y me comenzó a poner en orden e mi ha cominciato a mettere in ordine todo el desorden que llevé durante mi vida. tutto il disordine che io avevo portato durante tutta la mia Y vita. aprendí no leyendo un libro, E ho imparato non leggendo un libro, sino con mi propia experiencia, con la mia propria esperienza. lo que significa sufrir y aprender Cosa significa soffrire, imparare las lecciones más importantes de la vida. la lezione più importante della vita. Quiero ir terminando en esta mañana. Voglio finire questa mattina. Pero ¿se acuerdan ustedes cuando Jesús está en el desierto de Judea? El desierto de Vi Judea. ricordate quando Gesù era nel deserto della Non Giudea? sta nel centro di una- deserto della Giudea. No está en el centro de una capital donde hay de todo. Non c'era nel centro della capitale dove c'era tutto. En un desierto donde no hay nada, hermano. Un deserto dove non c'è niente, Y los fratelli. discípulos le dicen al Señor, E i discepoli dicono al Signore. Señor, la gente lleva muchos días siguiéndonos. Dice, guarda che le persone tanti giorni che ci stanno seguendo. Y ya no tienen recursos, ya no tienen comida, ya no tienen nada. Non c'hanno da mangiare, non c'hanno niente. Señor, diles que se vayan. Signore, digli che se ne Por vadano aquí via. no hay nada, no hay lugar donde comprar. Non c'è niente qua per comprare qualcosa. Y le dice el Señor, ¿por qué se van a ir? E perché devono andarsene, disse Gesù. Les voy a enseñar a trabajar Voglio insegnarvi a lavorare bajo presión. sotto pressione. Cuando no hay nada. Quando non c'è niente. Cuando dice, Señor, yo no sé qué hacer. Quando tu dici, Signore, io non so più cosa fare. Yo te voy a enseñar cómo tienes que actuar. Io ti insegno come devi agire. Porque en la vida hay muchos momentos Perché nella vita ci sono tanti momenti donde uno dice, no, yo sé, yo controlo, no pasa nada. che dice, io so tutto, io controllo, non succede niente. Pero hay muchos momentos en los que Dios te dice, ¿y ahora qué? E però ci sono tanti momenti in cui il Signore ti dice, adesso? Trágame tierra, ¿no? Come? Trágame tierra. Portami a terra. Portami a terra. Díganle a la gente
Digli alle persone, que se sienten en pequeños grupos de 50 en 50. dice che si siedono in piccoli gruppi da 50 a 50. ¿Qué está haciendo el Señor? Cosa sta facendo il Signore? Antes del milagro, que va a venir el milagro, Prima del miracolo, perché il miracolo arriverà, vamos a sentarnos, a relajarnos tranquilamente, ci sediamo, ci rilassiamo tranquillamente, vamos a organizarnos, adesso ci organizziamo, vamos a poner este campamento en orden. mettiamo questo luogo in Les ordine. recuerdo que había miles y miles de personas Vi ricordo che c'erano migliaia e migliaia di persone hambrientas, affamati. y usted sabe perfectamente que cuando la gente está hambrienta, E voi sapete perfettamente quando c'è gente la affamata, espiritualidad se les va al suelo, ¿eh? la spiritualità va sotto. Si el Señor llega a decir, hay comida gratis para todo el mundo, Se il Signore dice c'è cibo gratis per tutto il mondo, iban a venir hasta los sacerdotes de Jerusalén a comer. venivano anche i sacerdoti di Gerusalemme a mangiare. Yo no sé en Italia, pero en España, Io non so in Italia, però in cuando Spagna, hacemos alguna comida especial, quando facciamo qualche cibo speciale, viene hasta el diablo a comer, ¿eh? viene perfino il diavolo a Hasta mangiare. el diablo viene, ¿eh? E il diavolo Va, viene. total, comida gratis un domingo, vamos para la iglesia. Mangiamo gratis e la domenica viene perfino il diavolo. El resto del año ni te he visto Il nada. resto dell'anno non interessa niente. Tú imagínate en el desierto, ¿eh? Tu immaginati in un deserto. Comida gratis para todo el mundo. Cibo gratis per tutto il mondo. Solamente se contaba a los varones, a los hombres. Solo si incontrava gli uomini, Había 5.000. ed erano 5.000. Allí la gente tenía muchos hijos. E poi le persone avevano tanti figli. Una multitud inmensa. Era una moltitudine immensa. No hay recursos, no hay nada. Non c'è ricorso, non c'è niente. Pero fíjate qué interesante. Guardate che interessante. En medio de la calma, In mezzo alla calma, cuando se está todo organizando, quando si sta tutto organizzando, un discípulo un dice, discepolo Señor, dice: Señor, Signore, creo que he visto a un nene, a un niño, ho visto un bambino con unos pocos panes y unos pocos peces. che ha un po' di pani e un po' di pesci. Acá al momento dice, pero y esto no sirve para nada. Dice, però questo non serve a niente. Pero antes decían, despídelos, que se vayan, Però lejos. prima invece dicevano: mandali via, mandali via. Ahora mandali via. comienza a pensar y a hablar diferente. Ora comincia a parlare e pensare diversamente. Comienza a sacar cuenta, dice, bueno, más o menos con 300 denarios, pero ¿de dónde los Comincia a sacamos? fare i conti, dice: abbiamo 300 denari, ma Nunca tomes una decisión en un momento de enfado, nunca. non prendere mai una decisione quando tu sei arrabbiato. Mai. Nunca tomes una decisión en un tiempo de desánimo. O non prendere mai una decisione quando tu ormai sei scoraggiato. Porque como tú en caliente, en enfado, tomes una decisión, Come quando tu sei arrabbiato e prendi una decisione, puedes hacerte y hacer mucho daño, ¿eh? perché puoi farti male e fare molto male. Puedes romper un montón de cosas. Puoi rompere un sacco di cose. Y cuando estás desanimado, puedes hasta orar y pedir tonterías. E perfino quando sei scoraggiato, allora puoi pregare e chiedere El stupidaggini. Señor le dice, tranquilos, relájense, que yo estoy aquí en el desierto, no pasa nada. Dice il Signore: rilassatevi, state tranquilli, siamo nel deserto, ma ci sono io qui e non succede niente. ¿Cuántas veces te podrás encontrar en tu vida, en tu matrimonio, en tu trabajo, como viviendo en un desierto? Quante volte tu nella tua vita, con un matrimonio o nel lavoro, ti incontri come in un deserto? Pero el Señor dice, tranquilo, yo estoy contigo aquí. Però il Signore dice: stai tranquillo, io sono qui con te. Estaré todos los días hasta el fin del mundo contigo. Sarò con te tutti i giorni fino alla fine del mondo. Y vemos que la organización, el orden, precedió al milagro. E vediamo che l'organizzazione ha preceduto il A miracolo. lo mejor usted en esta mañana necesita un milagro, no lo sé. Magari tu questa mattina hai bisogno di un miracolo, A lo non lo mejor so. usted está esperando un cambio radical en su vida. Magari stai aspettando un cambio radicale nella tua vita. Y no viene, no E viene, no non pasa viene, nada. non succede niente. Todo sigue igual. Tutto è uguale. Ha pensado hasta en quitarse la vida. Magari hai pensato anche di toglierti la vita. Ya no aguanto más. Non ce la faccio più. Me voy a mi país otra vez y Me ne paso de todo esto. Me torno al mio paese di nuovo se succede tutto questo. Relájate, Rilassati, siéntate. siediti. Tal vez Dios te trajo hasta este punto Forse Dio ti ha portato a questo punto para hablar a tu corazón en esta mañana per parlare al tuo cuore questa mattina y decirte, mira, la carreta no va delante del burro, hijo. e dirti: guarda che il carretto non va avanti dell'asino. El burro va delante y la carreta va detrás. L'asino va avanti e il carretto è dietro. Y tú tienes que hacer una parte importante en tu vida. E tu devi fare una parte importante nella tua vita. Cuando usted haga su parte, caballero, Quando tu fai la tua parte, el Señor hará la suya. allora Dio fa la sua. Pero no estés con los brazos cruzados echándole la culpa a Dios de todo Però lo que te non pasa. stare con le braccia incrociate dando la colpa a Dio per tutto. Usted haga su parte Tu fai la tua y parte Dios siempre hará la suya. e Dio farà sempre la sua. Jesús fue a un cementerio a las afueras de Jerusalén, Gesù fu in un cimitero fuori da Gerusalemme. una pequeña población que en aquel tiempo se llama Betania. Era un piccolo popolo che a quel tempo si chiamava Betania. Hoy en día es una población árabe, un pueblo Oggi è un árabe. popolo arabo.
Y se visita mucho porque allí está la tumba de Lázaro. E si visita tanto perché lì c'è la tomba ancora di Hay Lazzaro. una iglesia católica muy grande y la gente va abajo a ver la tumba C'è de una chiesa Lázaro. cattolica molto grande e le persone vanno a vedere la tomba di Lazzaro. Cuando el Señor llegó a la casa de las hermanas de Lázaro, Quando il Signore arrivò alla casa della sorella di Lazzaro, Marta y María, Marta e Maria le dijeron, Señor, dissero: te Signore, mandé a llamar hace 3 días. ti ho chiamato circa 3 giorni fa, No has venido. non sei venuto. Ahora mi hermano está muerto, ya no está enfermo, está muerto. Ora mio fratello è morto, non è più malato, è morto. En otras palabras, Señor, nos ha fallado. In altre parole dice: Signore, tu hai fallito. Jesús dijo, el que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. E Gesù disse però: chi crede in me, anche se è morto, vivrà. Vamos al cementerio. Andiamo al cimitero. Habían puesto una piedra enorme en la puerta de la tumba Avevano posto una pietra enorme lì davanti alla tomba y dijo, quiten la piedra. e ha detto: togliete la pietra. Y empiezan las especulaciones, ¿no? E lì incomincia la speculazione. Señor, es que hace 4 días que murió. ¿Eh? Signore, guarda che 4 giorni che è morto. Aquí hace mucho calor Qui fa tanto y caldo. como abramos la piedra o quitamos la piedra, Come togliamo la pietra, va a salir una baranda para afuera va a uscire fuori un puzzo fuori. que aquí van a salir los otros muertos corriendo. ¿Eh? Tutti i morti usciranno correndo. Así que vamos a dejar las cosas quietas. Dice: così lasciamo le Hay cose tranquille. gente que en el fondo dice sí, pero no. Ci sono persone che dentro in fondo dicono sì, però no. Los judíos además creían y creen, I giudei credevano e credono, por eso le hacen una ventana a todas las sepulturas en Israel. per questo che fanno delle finestrine in ogni tomba in Es la Israele. ventana del alma. Dice che è la finestra dell'anima. Para que a los 3 días el alma del difunto se vaya Perché dopo 3 giorni l'anima del morto vada via y ya no hay esperanza. e non c'è più speranza. Esa es la tradición, esa es la religión lo que Questa è dice. la tradizione, questa è la Pero religione. Dios está por encima de las tradiciones y religiones de Però los hombres. Gesù sopra la religione, sopra la tradizione dell'uomo. Ustedes dicen que al 3er día ya no hay esperanza. Voi dite che al terzo giorno non c'è speranza. Pero yo he venido a dar vida y vida en abundancia. Però io sono venuto per darti vita e vita in abbondanza. Así que déjese de estar creyendo en tonterías. Così smetti di credere in stupidaggini. ¿Qué más da si lleva una semana, un año, 1000 años muerto? Non mi interessa a me se una settimana, un anno, 1000 anni morto. Yo estoy aquí donde el Señor está, las cosas cambian, gloria a Io Dios. sono qui dove c'è il Signore, le cose cambiano. Hágame Gloria a el Dio. favor, quiten la piedra ya de una Fatemi un vez. favore, togliete la pietra. O si quieren hacemos al revés. O se no facciamo una cosa. Yo quito la piedra Io tolgo la pietra y tú sacas al muerto. e tu fai risuscitare il morto. No, vamos a hacerlo al revés. No, facciamo all'incontrario. Yo muevo la piedra. Io muovo la pietra. ¿Por qué no la quitó Jesús? Perché non l'ha tolta Gesù? ¿No podía Jesús hacer así y quitar la piedra? Non poteva Gesù far così e la pietra ¿No rotolava? caminaba por encima de las aguas como nada? Non camminava sopra l'acqua come niente? ¿No multiplicaba panes y peces como nada? Non moltiplicava pane e pesci come niente? ¿No tocaba a una persona y le daba la vista? Non toccava una persona e gli ridava la vista? ¿Limpiaba leprosos en décimas de segundos? Puliva sanava i leprosi in un decimo di secondo? ¿No podía mover una piedra el Señor? Il Signore non poteva muovere una pietra? ¿Por qué no la movió? Perché non l'ha mossa? Porque siempre va a dejar una parte para que nosotros la hagamos. Perché c'è sempre una parte che l'uomo deve Y fare. cuando tú hagas tu parte, Che quando tu fai la tua parte, te van a decir, ¿pero qué estás haciendo? ¿Estás loca? ¿Cómo va a quitar la piedra? ti diranno: ma cosa matto? Ma cosa fai? Togli la pietra. ¿Pero qué estás haciendo leyendo la Biblia? ¿Estás tarado o qué? Cosa fai leggendo la Bibbia? Ma sei pazzo? ¿Qué haces yendo ahora a la iglesia esa que eso te van a sacar el dinero del Ma bolsillo? ¿Estás cosa vai a loco? fare in chiesa? Ti toglieranno soldi dalla tasca. Si cuando tú estés a favor de Dios Quando tu sei a favore di Dio, y estés dispuesto a ir en contra de la corriente tu sei disposto ad andare contro il corrente y hagas tu parte y quites las piedras de tu e fai la vida, tua parte e togli la tua pietra dalla tua el vita. Señor dijo, Lázaro, E il Signore disse: Lazzaro, sal fuera. esci fuori. Y Lázaro salió. E Lazzaro uscì. A lo mejor hay cosas que han muerto en tu vida. Magari ci sono cose che sono morte dentro la tua vita. A lo mejor se murió el amor en tu matrimonio. Magari è morto l'amore nel tuo matrimonio. A lo mejor se murieron muchas cosas a lo largo de tu vida. Magari è morto tante cose durante il lungo della tua Y vita. has perdido la fe Hai perso la y fede, la esperanza. la speranza. Y tu vida es una vida sin sentido, E la tua aburrida. vita è una vita senza senso, noiosa. Pero yo te doy mi palabra como hombre de Dios. Però io ti do una parola come uomo di Dio. Que si usted hace su parte en este día y a Se lo largo de tu tu vida, fai la tua parte in questo giorno e nel lungo della tua vita, el Señor nunca te va a fallar. il Signore mai fallirà. Esta es la razón Questa è la ragione. por la que este tipo de mensaje hoy se tienen que predicar más que nunca. E perché questo messaggio va predicato più che mai. Porque se ha puesto de moda el pasen adelante, pasen Perché si adelante. è messo di moda. Vieni avanti, vieni Ahora avanti. ahora viene el gran ungido del Señor, el gran Ora viene il hombre de grano Dios. che è unto dal Signore. Él le pone la mano Arriva encima, l'uomo grande del Signore. la ora mano por usted, prega per te. problema solucionado. Problema soluzionato. No importa si está en adulterio, Non importa se sei in no adulterio. importa si es un ladrón, Non importa se sei un ladro. no importa si
No importa nada, yo le pongo la mano y todo se Non mi soluciona. succede niente, io gli pongo la mano e tutto a posto. Yo no creo en eso. No, io non credo in Yo questo. creo en el orden de Io Dios. credo nell'ordine. Y cuando nosotros nos ponemos en orden, Dios trae la bendición a la familia, a la Quando noi ci iglesia y al mundo mettiamo in entero. ordine, Dio porta la benedizione alla famiglia, alla chiesa, a ogni cosa. ¿Cuándo dicen amén? Quanti dicono amen? Amén. Un aplauso al Señor. Un applauso al Al Signore. Señor, al Señor. Póngase de pie, por favor, hermano. Alziamoci in piedi, per favore. Ya he terminado, ¿eh? Ya he terminado. Ho terminato. Pero ahora te toca a ti empezar a poner en práctica esta Ora palabra. però tocca a te mettere in pratica questa Dígale al parola. Señor, Señor, en esta mañana, Digli al Signore, Signore, questa mattina, gracias por hablar a mi vida. grazie per parlare alla mia vita. Gracias porque tu palabra es viva, es verdadera. Grazie perché la tua parola è viva e vera. Y yo te agradezco de todo corazón E io ti ringrazio di tutto il mio cuore, el que tú me hayas enseñado lo que tengo que hacer. che tu mi hai insegnato quello che devo fare. Dame fuerzas para hacerlo, Señor. Dammi forza per farlo. Dame fuerzas para perdonar. Dammi forza per Dame perdonare. fuerzas para dejar el pecado, la vida de vicio. Dammi la forza per lasciare il peccato, la vizia, Y la yo vita, il intentaré vizio. hacer todo lo que necesite hacer. E io farò tutto quello che c'è bisogno di No me fare. quejaré más ni pelearé más contra ti, Non mi arrabbierò più e non mi arrabbierò più contro di te, peccherò sino contro que di yo te. me rindo y te pido perdón Io mi arrendo e ti chiedo perdono por haberme enfadado contigo, per Señor. essermi arrabbiato con te, Signore. Porque son las consecuencias a veces de mi desorden Perché è la conseguenza del mio disordine. el que me hace sufrir ciertas y determinadas cosas Perché en la tu mi vida. fai soffrire certe cose nella mia vita. Pero yo en esta mañana pido tu bendición Però io questa mattina chiedo la tua y sobre benedizione todo tu fuerza para querer poner mi vida en orden. e soprattutto la tua forza per mettere la mia vita in Te ordine. lo pido con todo mi corazón, Te lo chiedo con tutto il mio en cuore. el nombre del Señor Nel nome di Jesucristo. Gesù. Amén. Amen. Hermanos, que el Señor les bendiga. Amen. Che il Signore vi benedica. Amen. Bendiciones para todos. Amen. C'è qualcuno che ha bisogno di preghiera?